GBKP si malem enda, seh keriahna turang senina. Ku ja pe kita lawes ringan, lanai terlupaken. Seh kal teremna jelmana, la lit si metuda ngerana. Lit ka deban dekah lanai jumpa, lanai tehna tuturna. E maka lawes kal gia kita, nadingken taneh Karo si malem, ula lupaken GBKP enda, e me banci kepenta. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalinen perpulungen Tuhan, bage pe perencanan pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Aksi sosial GBKP Runggun Pokok Mangga tahap pelimaken enggo ilakoken i bas wari Minggu tanggal 13 bulan 9 tahun 2020 erdalan alu mehuli. Aksi sosial enda ilanjutken ku tahap peenemken bulan Oktober tahun 2020 man banta ngawan perpulungen GBKP Runggun Pokok Mangga gelah ras-ras kita muat bagin nehken donasinta. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Perdamen. Ngingetken kita kerna perbahanen Jesus Kristus si mereken diriNa mate i kayu persilang guna mperdameken kita ras Dibata erkiteken dosa-dosanta. Arah enda me dalanna maka kita erdame ras Dibata. Selaku kalak si enggo iperdameken ras Dibata, maka kita pe maba dame ku sekelewetta. E maka, permuliakenlah Tuhan si maba dame e. Perpulungen ipindoken kami asa bancina ras kita tedis, guna ngalo-ngalo perliturgi ras pengkhotbahta, mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 3, siendeken kari bagin si pemena saja. Ipandu song leaderta. I bas gelar Dibata Bapa, si rengena ate nandangi perdamen, i bas gelar Yesus Kristus si perdameken manusia ras Dibata, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si nampati kita, erdame ras temanta manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Tadingkenlah kejahaten, lakokenlah kai si mehuli, bulatkenlah ukurndu erbahan perdamen. Rende kita Kitab Ende-enden nomor 372 ayat 1. Pujilah Tuhan si badia, puji perbahanenNa si bisa. Embus deru terompet, cawir ban sorana, puji Tuhan si mada kerina tinepa. Perpulungen kundul. Pertoton pengataken bujur man Dibata si jadi ulu kedamen. Marilah kita muji Dibata erkiteken keleng ate ras kiniulinNa si jadi ulu kedamen bas doni enda. Nintalah i bas ukurta. O Tuhan Dibata, Bapa si erkeleng ate man kami, terpujilah gelarNdu, sebab mbelin kiniulinNdu maler man kami. ItepaNdu doni enda alu serta, dem alu kiniulin, janah kerina tinepaNdu nggeluh alu dame. O Tuhan Yesus, ipuji kami Kam, sebab Kam enggo maba kedamen ku doni enda. O Kesah Si Badia, kataken kami bujur, sebab enggo iajari ras enggo ipengasupNdu kami erdame. Terpujilah Kam seh rasa lalap. Amin. Sipuji Tuhan, Kitab Ende-enden nomor 165 ayat 1. Bas Ia ngenca lit kepe kekelengen si mbelin. Yesus tersilang seh mate, la aku terkelin. Tetap ukurku, gelah kubada, keleng atena, mbelin kuasana, Ia njagasa geluhku kerina, malem adi ras Ia. Kecibal geluh manusia i adep-adepen Dibata. Yesus Kristus enggo mperdameken kita ras Dibata arah pengorbanenNa i kayu persilang, gelah kita pe nggeluh erdame ras temanta manusia. Adi sigargari isi pusuhta, kuga nge kiningetenta erkorban i bas ndalanken perdamen? O Tuhan, ngaku kami maka metahat denga akap kami erkorban ndalanken perdamen, seh maka kegeluhen kami la jumpa kejuah-juahen. O Tuhan, alemilah kami. Paksa teneng. pebagesi pengagunta, mari siendeken Kitab Ende-enden nomor 377 ayat 1. Kuakuken dosangku i lebe Tuhan. Megati aku lalap bas kegeluhenku. Keleng atendu, pengarapenku, i teruh perkuahndu malem me pusuhku. Keleng atendu, pengarapenku, i teruh perkuahndu malem me pusuhku. Berita pengalemi dosa. La meriah iakap Dibata anakna bene i bas dosa. Tapi meriah kal atena ngidah sekalak anakna jera dingen robah i bas dosa-dosana nari. E maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina kita si enggo ngakuken dosanta. Nina, "Bagi dauhna timur i barat nari, bage me ipedauhna dosa-dosanta i bas kita nari. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me pengkelengi Dibata kalak si erkemalangen man baNa." Masmur 103 ayat 12 seh 13. I bas keriahenta erkiteken dosanta enggo ialemi, sipuji dage Tuhan, Kitab Ende-enden nomor 254 ayat 1. Isuruh Dibata si keleng-kelengen, si sampat-sampaten asa kengasupen, mbue me kap tuhu si man bahanenta, radu ras kerina kita ndahikenca. Balas tanam pati, em ate mekuah, musi Tuhan Yesus enggo kap nampati, meriah ukurta adi teman pulah, masap kebiaren, jedat ate jadi, isuruh Dibata si keleng-kelengen, si sampat-sampaten asa kengasupen, mbue me kap tuhu si man bahanenta, radu ras kerina kita ndahikenca. Seh me paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si nibuat i bas padan si ndekah nari, 2 Samuel bindu 13 ayat ayat 23 seh 29. 2 Samuel bindu 13 ayat 23 seh 29, bagenda nina Kata Dibata. Judul perikop, Absalom erbales man Amnon. 2 tahun kenca si e, Absalom nggunting bulu biri-birina i Baal Hajor, deher kuta Epraim. Kerina anak raja iundang ku je. Idahina Raja Daud jenari nina, "O Raja, aku sangana nggunting bulu biri-biringku. Banci kang kam ras pegawaindu reh ku pesta e?" "Lang, anakku. Adi kerina kami ku jah, gulutsa nge pagi akapndu," nina raja. Isekseki Absalom, tapi la ibere raja pemindonna. Jenari isuruhna Absalom lawes. Tapi nina Absalom, "Adi bage seninangku Amnonlah gia reh." "Labo perlu e," nina raja. Tapi tetap isekseki Absalom, seh dungna ibere Daud si Amnon ras kerina anak raja si dilaki lawes ras Absalom. Ibahan Absalom kerja man-man si meriah. E maka iperentahkenna man suruh-suruhenna, "Perdiateken adi Amnon enggo melalasa minem anggur, janah kenca kuperentahken, bunuh Amnon. Ola mbiar, aku ertanggung jawab kerna si e. Tetaplah ukurndu, ola kam sangsi." Ikutken suruh-suruhen e perentah Absalom, ibunuhna Amnon. Kerina anak-anak Daud si deban lompat ngersak keldena. Terjeng jenda kata ndai, ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, i bas wari Minggu si badia enda, iatenkenndu denga kami ngelakoken kebaktin i bas rumah kami sekalak-sekalak. Enda pe kerina jadi kemulian man Tuhan Dibata. Tek kami pe Tuhan, i ja pe kami nembah gelar Tuhan Dibata, i je me Dibata hadir guna masu-masu kami. I bas minggu enda Tuhan, ialoken kami kataNdu. Ersikap kami Tuhan, e maka ngerana dage Kam. I bas gelar Yesus Kristus, reh kami ngadap man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Kata Dibata si seh man banta ibuat i bas kitab 1 Petrus 3 ayat 8 seh 17. 1 Petrus 3 ayat 8 seh 17, nina bagenda man banta. Ngenanami kiniseran erkiteken perbahanen si mehuli. Dage kedungena ersada min ukurndu ras ersada min penggejapenndu. Sikeleng-kelengen min kam bagi ersenina dingen mesayang, janah meteruk min ukurndu sekalak nandangi si debanna. Ola balas perbahanen si jahat alu si jahat, ntah sumpah alu sumpah. Tapi balaslah alu pasu-pasu, sebab pasu-pasu me si ipadanken Dibata iberekenNa man bandu, asum kam idilona. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Kalak si mesikel nggeluh cawir metua dingen senang, la banci melasken si jahat, bage pe la banci erbual. Arus jera ia i bas perbahanen-perbahanen si jahat nari, jenari ibahannalah si mehuli, arus idaramina tuhu-tuhu perdamen alu bulat ukur. Sebab Tuhan tetap natap kempak kalak bujur, janah tetap ibegikenNa pertotonna. Tapi ilawanNa kalak si ndalanken perbahanen si jahat. Ise kin si nusahi kam adi ergiah-giah ukurndu ndalanken si mehuli? Tapi aminna pe arus kam ngenanami kiniseran erkiteken kam ndalanken si mehuli, malem me atendu. Ola kam mbiar nandangi ancamen kalak, janah ola aru atendu. Tapi mehamatlah kam man Kristus i bas pusuhndu, janah pehagalah Ia selaku Tuhan. Ersikaplah katawari pe guna njabap kalak si mindo, gelah iterangkenndu pengarapen si lit i bas kam. Tapi bahanlah e alu lemah lembut dingen mehamat. Jagalah maka pusuh peratenndu tetap bersih. Alu bage adi ihina kalak kam, kalak si ncukuraki lagu langkahndu si mehuli selaku kam pengikut Kristus, jadi mela iakapna erkiteken kai si ikatakenna. Sebab ulin me ngenanami kiniseran erkiteken perbahanen si mehuli, adi kin enda sura-sura Dibata, asangken erkiteken perbahanen si jahat. Terjeng jenda pengogenta, mejuah-juah man banta kerina. Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan, mungkin enggo piga-piga bulan kita kebaktin i rumah masing-masing ari. Jadi enda pe labo kurangi kehamaten. Janah i bas wari si sendah, tema si seh man banta, ngelakuken perdamen alu bulat ukur. Minggu Perdamen perpulungen si nikelengi Tuhan. Adi ngerana kita kerna perdamen, berarti ada sesuatu i je. Ngerana kita kerna perdamen, berarti lit i je perubaten si perlu iperdameken. Me bage ari. Ise la nggit nggeluh alu dame? Kerina kita mesikel nggeluh alu dame. Sebab kai kedamen e? Dame itu adalah perasaan tenang, perasaan senyap, perasaan sukacita, perasaan, ya, tidak ada hambatan, tantangan, tidak ada yang si ngganggu pikirenta. Em dame. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan, erdame merupakan perayaken kerina jelma. Baik kerina agama, perdamen e. E maka la sia-sia, labo main-main kel ibahan PBB, kerina Persatuan Bangsa-Bangsa segala kai untuk menjaga kedamaian. Sebab e kerina perayaken manusia. Baik la tek man Tuhan Dibata, bage pe si tek man Tuhan Yesus Kristus, pasti mau menginginkan ada perdamaian. Ope langa si kita i bas konteks enda, kita ngerana lebe kerna perdamen i bas kalak Kristen. Si pertama lebe si bas ukur kami enda, maka kita, hubungan kita ras Tuhan Dibata sudah rusak. Hubungenta ras Tuhan Dibata, Bapanta, sudah rusak. I bas ja nari, ketika manusia jatuh ke dalam dosa. Sudah rusak. Si pertama kal sura-sura Dibata, segelah kerina anak-anakna enda ngikutken Tuhan Dibata, tek man Tuhan Dibata. Tapi manusia merusak hubungan itu. Berarti ketika ada sudah rusak hubungan, di situ perlu diperdamaikan. Me bage ari. Ketika ada rusak hubungan suami dan istri, ketika ada pemberontakan tidak melakukan lagi pada tahapnya sebagai suami dan istri, berarti situ ada perdamaian. Perpulungen si nikelengi Tuhan, itulah Tuhan Dibata. Untuk melakukan perdamaian itu bukan hal yang gampang. Harus ada pengorbanan. Dan je inget kami bagaimana peristiwa Tuhan Yesus mengorbankan dirinya agar memulihkan kembali hubungan manusia ras Tuhan Dibata. Mejuah-juah man banta kerina. Perpulungen si nikelengi Tuhan. E maka, ketika Tuhan Dibata bertindak, memberikan reaksi agar manusia kembali berdamai Tuhan Dibata, e maka Tuhan Yesus me ibahan sebagai alat damai. Alat damai yang mengorbankan dirinya sehingga manusia dan Tuhan Dibata kembali bersatu. E maka sekali enda kita sudah berdamai dengan Tuhan Dibata. Seh maka i bas kita enggo erdame ras Tuhan Dibata, em si nikatakenna i bas 1 Petrus 2 ayat 9 seh 10. Tapi kam e me bangsa pilihan, imam-imam raja, bangsa sikerajangen Dibata. Tuhan memilih kita menjadi bangsa pilihan karena sudah ada perdamaian di situ. Tanda orang yang sudah diperdamaikan dengan Tuhan Dibata, teridah arah karakterna, teridah arah ciri-ciri kehidupannya, teridah arah tingkah lakuna. Janah enda me surat 1 Petrus 3 enda, perikopta enda, merupaken karakter orang yang sudah berdamai dengan Tuhan Dibata. Kai e, mari sigargari perpulungen si nikelengi Tuhan. Ayat 8 ras 9, i jem teridah ciri-ciri orang yang sudah berdamai dengan Tuhan Dibata. Teridah arah karakterna, teridah arah tingkah lakuna sebagai orang Kristen yang mengaku Yesus adalah Tuhan Dibata. Dage kedungenna, ersada min ukurndu ras ersada min penggejapenndu. Adi dah kami enda, ayat 8 ras ayat 9, lit enem karakter i je. Enam karakter teridah orang yang sudah berdamai dengan Tuhan Dibata. Kai e? Si pertama, ersada min ukurndu. Labo sekali kal ngenca ikataken Paulus e, dan Petrus pe ngulihisa ka e. Pilipi 2 ayat Pilipi, ersada min ukurndu, seia sekata kam. Berarti sepenggejapen. Ersada min ukurndu, si pertama. Si peduaken, ersada min penggejapenndu. Penggejapen itu ada simpati, ada empati, merasakan, nggejapken perbeben kalak e jadi perbebenta. Itu penggejapen. Bage me ia perpulungen si nikelengi Tuhan. Karakter si peduaken e me sepenggejapen. Melupakan diri kita untuk orang lain. Roma 12 ayat 15. Melupakan diri kita untuk orang lain. Ayat itu karakter yang si peduaken. Si peteluken karakterna kai? Sikeleng-kelengen min kam bagi ersenina. Uga kin kalak si ersenina, rubat, tapi siperkuanen. Ersenina, beda pendapat, tetapi tidak rubat. Itu senina. E makana Petrus ngatakensa, sikeleng-kelengen min kam bagi ersenina. Beda pendapat kita, tapi la sempat rubat ia i je. Sikeleng-kelengen, itu biak orang Kristen tarik karakterna. E maka si peempatken perpulungen si nikelengi Tuhan, sikeleng-kelengen dingen mesayang. Mesayang adi kasih sayang, ada kekelengen, si kalak sikeleng-kelengen, e maka mesayang ia, lit ukurna i je ikut ambil bagian i bas masalah temanna e. E maka si pelimaken, meteruk min ukurndu sekalak nandangi si debanna. E kap si latih siakap e, meteruk rukur. Kenapa sempat perlu diperdamaikan? Karena ada yang meganjang rukur di situ. Keakunta ibaba. Orang yang membaba keakunna untuk mengungkapkan kata maaf, untuk mengucapkan kata sentabi, berat akapna. Mari sigargari lebe gua kita. Adi berat denga nge siakap, "Aku minta maaf, aku salah aku. Salah kin aku aha ndai," ninta, berarti adi bage kita ngerana orang yang meteruk ukur. Bage me ia bas wari si sendah perpulungen si nikelengi Tuhan. Meteruk ukur yang pelimaken. Meninggalkan keakunta. Si terakhir itu karakter si peenemken nina Petrus, orang yang sudah berdamai dengan Tuhan Dibata, kai nina? Luar biasa enda ayat si pesiwahken. Ola balas perbahanen si jahat alu si jahat. Ola balas perbahanen si jahat alu si jahat. Membalas kebaikan dengan kebaikan biasa. Me biasa ri. Membalas kebaikan dengan kebaikan. Sada kebaikanku, 1000 bahanndu kebaikan man bangku, guna membalasa, itu biasa. Kubahan kejahatan man bandu, balasndu empat kali kejahatan man bangku, itu pun biasa. Tapi yang luar biasa, orang yang berdamai dengan Tuhan Dibata la membalas kejahatan dengan kejahatan. Ntah sumpah alu sumpah, tapi pasu-pasu. Itu yang luar biasa, membedakan karakter orang Kristen, membedakan karakter orang yang percaya kepada Kristus dengan orang biasa. Tidak membalas kejahatan dengan kejahatan. Adi bahanndu mehuli nandangi kalak si deban, perbahan ia mehuli, apa bedanya kita sama dia, sama-sama orang baik. tetapi kita membuat kebaikan bagi orang yang tidak berbuat baik kepada kita? Seh maka nina kata-kata bagenda, membalas dendam membuat Anda sama buruknya dengan orang yang menyakiti Anda. Membalas dendam sama saja membuat Anda sama buruknya dengan orang yang menyakiti kita. Adi kita pe ngelakoken si bagi bahanna, cekurakina kita, sicekuraki ka ia, kai nge bedana kita ras ia? E maka nina nini kami, nini beru Karo, adi karat biang kita, ula karat biang e. Ermbulu-mbulu babahta nina. Me bage ari, itu menandakan apa? Ula sibalas kejahatan. Dan ini yang terjadi, perpulungen si ikelengi Tuhan, arah ogenta si pertama ndai, bagaimana Absalom dengan Amnon. Absalom ras Amnon merupakan senina sada bapa, tapi beda nande. 2 tahun nina ndai i je, 2 tahun kenca si. Apa yang terjadi 2 tahun yang lalu? Maka Amnon, e me senina Absalom beda nande, ia melakukan kejahatan kepada turangnya, turang si Absalom. Absalom e lit turangna si Tamar gelarna, mejile rupana. Jile dasangken aku enda. E maka ngena kal ate si Amnon. Padahal turangna e, turangna sada bapa beda nande. Itulah si terjadi. Idah Absalom e, idahna maka berduka cita kal turangna si Tamar. Absalom ras Tamar sada bapa ras sada nande. Enggo banci ari, Absalom ras si Tamar sada bapa sada nande. Absalom ras Amnon, Absalom ras Tamar, sada bapa beda nande ras si Amnon. Dan Amnon ngena atena si Tamar, e maka dia melakukan kejahatan kepada turangnya si beda nande. Itu yang terjadi. Adi sinen sigargari ayat sebelumna, maka i je berduka cita kal si Tamar. Kai si terjadi man bandu, turang, nina. Aku lanai mehuli e, turang. Amnon enggo melakukan kejahatan man bangku, nina. Apa yang terjadi? Absalom 2 tahun menyimpan kepahitan. 2 tahun membalas, memikirkan sesuatu. Dan sangat salahlah iakap kami. Sebab kai nina Efesus 4 ayat 26, "Adi merawa kam, ula seh erdosa. Ula rawandu e simpan seh matawari ke depanna." Kan itu ya, Efesus 4 ayat 26. Adi merawa kita, ula sempat erdosa. Ula sempat iblis ngelakoken e ngagari pusuhta, mengacaukan pikiranta. E makana, adi lit perbebenta, selesaikanlah pada saat itu juga. Ula sempat simpan-simpan. Adi enggo sisimpan, berngi e la banci kita tunduh, rukur kita. Begini nih, kai nge silakoken kari? Kai nge silakoken kari? Bage nge rusur perpulungen si nikelengi Tuhan. Itulah Absalom. 2 tahun menyimpan dendam. Sampai dia merencanakan sesuatu untuk membalas dendam Amnon. Tapi nina firman Tuhan, maka ola balas perbahanen si jahat alu si jahat. Ula balas sumpah alu sumpah. Adi nina pasu-pasu, kalak si pasu-pasu, ula lakoken kata penaling alu kata penaling. Jangan balas kejahatan dengan kejahatan, dan Absalom sudah melakukan itu. Apa bedanya dia dengan si Amnon yang melakukan keburukan? Perpulungen si nikelengi Tuhan, em si terjadi i bas wari si sendah. Tapi nina Dibata, Roma 12 ayat 17, "Kasihilah musuhmu, berbuat baiklah yang membenci engkau." Erkeleng ate nandangi musuhndu, berbuat baik yang membenci engkau. Itu tandanya karakter orang yang sudah berdamai dengan Tuhan. Ngasup tah lang kita i bas wari si sendah. Tuhan Dibata mbereken perdamen man banta arah Yesus Kristus. Ada pengorbanan. Apa yang kita korbankan agar kita berdamai? Genduari bagaimana kita menjaga hubungan dengan Tuhan Dibata, teridah arah hubunganta ras manusia. Hubunganta ras manusia, bagaimana kita ngasup, harus ada pengorbanan di situ. E maka ning kami, guna ndalani kegeluhen enda kata kuncina bagenda. Dua ngenca si man ingeten nandangi kalak si deban. Si pertama, ingetlah kesalahenta man kalak si deban. Kai kesalahenta? Si peduaken, dan ingatlah perbahanen kalak si mehuli man banta. Aku kuinget GBKP Pokok Mangga. Kami sangana Covid marenda, gundari pe Covid denga nge ndari. Kami dituntut. Kunen kakakku, la lako binagana. Loh, apa yang harus kami lakukan, Tuhan? E maka perpulungen si nikelengi Tuhan, ya, ayo kita banting setir, nampati keluargata ras nampati kerina. E maka kami berjualan online, binaga naruh manuk, satu minggu 400 papan. Dan salah satu yang membeli adalah GBKP Pokok Mangga. Inget kami. Kam lo ingetndu e, kami mengingat itu. Karena nina, untuk kata kunci hidup bahagia adalah yang pertama, dua si man ingeten. Ingatlah kesalahenta man kalak si deban. Pernahkah kita ingat kesalahenta? Atau terbalik, yang kita ingat siapa? Nungkun aku man bandu Moria si rumah. Piga nge kesalahan perbulangenndu genduari enda? E minter si inget e. Pernahkah si ingat berapa kali suami kita sudah memasak telur mata sapi buat keluargata? Itu perbahanen kecil, tapi mehuli e. Kesalahenta man kalak si deban e man ingeten. Oh, berarti salah aku. Berarti ada yang perlu diperobahi. Si peduaken, mengingat perbahanen si mehuli kalak si deban man banta. Itulah nina karakter orang yang hidup berdamai dengan Tuhan. Perpulungen si nikelengi Tuhan. Semakali kata-kata bagenda dinen kami kerna sada perikop, 1 Petrus 3 ayat 8 seh 17 enda, kerina enda merupaken ciri khas orang Kristen, orang yang percaya kepada Tuhan. Kata kuncinya adalah semua itu karena mehamat man Tuhan Dibata. Perdamen ibenaken i bas pusuh nari. Banyak orang belum bisa berdamai dengan orang lain karena dia pun sebenarnya belum bisa berdamai dengan dirinya. Dia belum bisa berdamai dengan masa lalunya. Orang yang berdamai itu butuh pengampunan. Kenapa kita bisa berdamai dengan Tuhan Dibata? Karena Tuhan sudah mengampuni kita. Kenapa kita bisa berdamai dengan orang lain? Karena kita mengampuni dia. Berarti perdamaian itu dibenaken i bas pusuh nari dan merupakan perintah Tuhan Yesus. Nina Matius, "Alemi kalak si deban tujuh kali tujuh kali." Tujuh kali tujuh kali, kali tak terhingga. Dan ini semua karakter, biak tingkah laku sudah dilakukan oleh Tuhan Yesus. Tandanya kita pengikut Yesus. Itu yang si pertama, perpulungen si nikelengi Tuhan. Si peduaken, logika firman Tuhan, kai e, jika kita mau diampuni Tuhan, jika kita mengampuni orang lain, dan Tuhan pun akan mengampuni kita. Pertoton Dibata, pertoton Tuhan uga nge ninta, "Alemilah, alemi kami kalak si salah man kami, bagi kam ngalemi kami." Bage. Itu logika firman Tuhan. Bagaimana mungkin Tuhan akan mengampuni kita adi bas pusuhta pe elem-elem? Si peteluken, pengampunan dan hidup berdamai mempengaruhi kinerja kehidupan kita perpulungen. Kami banyak yang kami doakan. Salah satu kenapa dia sakit karena tidak mau mengampuni. Rubat ras bibina, rubat ras kade-kade, rubat ras senina, rubat ras perbulangen, rubat ras ndehara. Kenapa? Karena hidup di dalam kecurigaan. Bayangkan kalau kita belum berdamai, belum mengampuni orang lain, perasaan kita ada curiga, stres, musuh, dendam, akhirnya sakit. Adi bage tiap wari kita, uga nge e. E makana Pak Jokowi Widodo, "Berdamailah dengan Covid," nina ma bage. Kan itu bahasanya, ri. Berdamailah dengan corona Covid-19. Kalau kita tidak berdamai, stres yang ada. Saya stres kemarin tidak berkhotbah. Stres. Saya harus bayar kredit mobil. Terus terang, saya harus bayar semua. Saya harus beli susu anakku. Saya harus bayar ini. Saya harus ini, mengambil diakonia. Saya harus bayar perpuluhan. Saya harus ikut ambil bagian. Dari mana, Tuhan? Stres. Tetapi ketika Pak Jokowi Widodo, "Berdamailah dengan COVID," nina, berarti ada pengampunan dan kita harus siap sedia. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari. Si pertama dulu kita berdamai dengan diri kita, masa lalu. Kenapa banyak sakit penyakit? Karena belum berdamai dengan dirinya. Si peduaken berdamai dengan orang lain. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan, ndak tahu saya, adi bage kal kegeluhenta, hidup dengan penuh kecurigaan, hidup penuh dengan dendam, enggo piga kilo nge pinakit ndai pase. Senyum e pe lanai ngasup. Me bage ari. Perpulungen si nikelengi Tuhan, enda me saatna bas wari si sendah, sebagai kalak si tek, kedamaian sejati sudah kita terima dari Yesus Kristus. Dan mari siaplikasikan di dalam kehidupan kita. Mengampuni dan melupakan, di situlah ada perdamaian. Selamat berdamai. Tuhan Yesus memberkati. Dan di situlah dapat kemalemen ate. Ras kita ertoto. Mari kita bersiap. Kita bayangkan yang belum kita berdamai dengan dia. Kita ampuni pada saat ini. Kita mau mengampuni orang yang bersalah. Dan jangan ingat kembali kesalahannya. Tapi kita mau mengingat seberapa besar kebaikannya dalam hidup kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, perdamen si enggo iberekenNdu man kami si tuhu-tuhu, maba keselamaten, kemalemen ate man kami. Tanda kami kalak si enggo erdame ras Tuhan Dibata, maun-maun langa bo icidahken kami arah tingkah laku kami, karakter kami, sepenggejapen kami, bage pe ras la kami ikut balas dendam. Tuhan, bas wari si sendah, alu penampat Kesah Si Badia, bas wari enda iputusken kami hubungan yang tidak baik dengan diri kami, dengan masa lalu kami, dengan keluarga kami ras si debanna. Terpuji gelar Tuhan Dibata, seh maka kemalemen ate sikerajangen kami. Bujur Tuhan, i bas gelar Yesus kami ertoto. Amin. Mari ras kita tedis kerina. Mari siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen, ninta dage radu ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliangen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, jadi sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen serasa lalap. Amin. Perpulungen enggo banci kam kundul. Sema paksana kita mereken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Turang ras senina sema paksana man bandu guna ngendesken persembahen pengataken bujur man Dibata. Perbahanen Dibata si jadi palas man banta guna ngataken bujur, nina Efesus 2 ayat 14, "Sebab Kristus e kap si ndameken kita, alu njadiken si dua pihak e jadi sada. Kristus jine alu dareh dagingNa enggo ngeruntuhken tembok si nirangken bangsa-bangsa e, dingen si erbahanca ia tetap ermusuhen." Tupung siendesken persembahen pengataken bujurta, rende kita i bas Kitab Ende-endenta 281, ayat 1 ras si terusna. Kekelengen Yesus, kepang manusia. Ertoto kita. Ikataken kami bujur man bandu Tuhan i bas wari si sendah. Igejapken kami denga pemere Tuhan bas kami. E maka tanda pengataken bujur kami, Tuhan, enggo enda ipepulung kami. Tuhan, dage si masu-masu persembahen pengataken bujur kami enda, Bapa. Segelah banci enda ipakeken guna pelayanan i tengah-tengah gereja, Tuhan. Janah ajarindu kami, Tuhan, si lit tading denga pe i bas kami, ajarindu kami. Segelah kami pe ngasup makekensa guna kiniulin kegeluhen kami. Tuhan Bapa kami si i Surga, ertoto kami nandangi pemerintahen kami, Tuhan, bangsa ras negara kami, Tuhan, dage si masu-masusa, paksa genduari pandemi Covid enda si langa iatanken kami reh ku rumah pertotonndu. Tuhan, ertoto kami, Bapa, adi Dibata bertindak paksa genduari, Covid enda pe banci ngadi. Tuhan, Kam dage si masu-masu pemerintahen kami, Bapa, presiden kami, wakil kerinana, Tuhan, pemimpin kami ipasu-pasu Tuhan, lit i bas sehat mejuah-juah, ermalem ate i bas mengaturken negara kami enda. Bage ka pe Tuhan kerina tenaga medis, barisan paling depan i bas ngalaken Covid enda. Tuhan, Kam dage si masu-masu kerina tenaga medis, ipasu-pasundu keluargana, kegeluhenna, lit i bas sehat mejuah-juah. Terpuji gelar Tuhan Dibata. Ipedauhndu ia kerina Bapa i bas pinakit corona nari bage pe pinakit si deban. Bapa kami si i Surga, Tuhan, paksa genduari i Jawa enda vaksin enda enggo mulai ipakeken uji coba. Tuhan, ngarap kal kami Bapa enda pe ipasu-pasundu, adi Dibata erdahin, ijinkenndu kami Tuhan, semaka vaksin enda banci erguna man masyarakat, banci enda erguna guna penangkal virus corona. Tuhan, Kam dage si masu-masu, si erdahin kerina tenaga ahli kerinana Bapa, ipasu-pasu Tuhan, lit i bas kemalemen ate kegeluhenna. Bapa kami si i Surga, nterem perpulungen Tuhan, genduari terkena dampak virus corona i bas pendahinna. Tuhan, Kam dage si masu-masusa, i bas kesehaten, akal kepentaren si niberekenndu, ipakekenndu kami, Tuhan. Labo enda erbahansa maka surut kiniteken kami, tapi enda erbahansa maka erpaguhna kiniteken kami, semakin kami menyembah Tuhan dalam roh dan kebenaran. Terima kasih Tuhan, bujur Bapa. Bapa kami si i Surga, janah ertoto kami, Tuhan, nandangi kerina anak-anakndu, perpulungen Tuhan Runggun Pokok Mangga, kerina i bas sektor, pertua, diaken, BPMR, pengurus PJJ, pengurus kategorial, Dibata dage si masu-masusa, segelah radu ras kami ikut ambil bagian i bas kami nehken kekelengen. Bapa kami si i Surga, program gereja si nibahan kami, i bas aksi diakonia kami, enda tuhu sitik nge ibereken, ibahan kami Tuhan, tapi tek kami enda jadi kemulian man Tuhan Dibata. Ipasu-pasu Tuhan kerina anak-anakndu si enggo ikut ambil bagian i bas aksi diakonia enda, jadi kemulian man Tuhan Dibata, ertambah-tambah rejeki, ertambah-tambah kesehaten si nialokenna, janah kekelengen kami si enggo ngalokensa pe ertambah-tambah kemalemen atena, janah ertambah-tambah kinitekenna i bas ia ngikutken Tuhan Dibata. Bujur Tuhan, iendesken kami kegeluhen kami ku bas tanNdu, janah toto kami kerna kebaktin kami, aminna pe kami i rumah, enda pe ipasu-pasuNdu, tek kami enda kerinana pe jadi kemalemen ate. Bujur Bapa, enda sembah pertoton kami, iendesken kami i bas gelar Yesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Mari ras kita tedis kerina, sibahan perpadanenta nandangi Tuhan Dibata, semaka kita ngasup nggeluh i bas perdamen. Dibata enggo mereken perdamen man bandu, enda me si jadi tugas ras tanggung jawabndu selaku anak si enggo iperdameken Dibata ras diriNa. Aku erpadan, Tuhan, ngergaken perdamen si enggo kualoken i bas Kam nari. Dibata ndilo kita maba perdamen ku kerina temanta manusia. Aku erpadan nggit erdame ras temanku manusia, janah tetap ngelakoken si mehuli, gelah teridah perdamen i tengah-tengah kegeluhen. I bas kita mpeteguhi perpadanenta, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 361. Sura-sura Yesus bangku, kita bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage radu ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Berkatlah kam dalani kegeluhenndu. Cidahkenlah perdamen ku tengah-tengah doni enda, gelah doni enda banci nggeluh i bas dame. E maka alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin.